Start ulit. At kusina. Hala, makinlo dayta karon. Mo nang ginabuhat karon. Maghilo sa akong kusina. Gikuskus dyan. Hala dyan tayo kuskus. Na, wala ginagamit ko yung pinili ko pala sa TikTok yan. Marami yan dyan sa TikTok. Panglinis sa lababo, pampunas sa lababo, pang kuskus sa ladyot. Wala ginabuhat na karon. Kang punta ka na himbo jud ko kay para mahilo ang akong kilid-kilid sa among kusina. Kabulingon kaayo. Wala karon nahilo sa tagay. Wala tay sulod. Thank you sa pagtag